Tinapalabas, naglagaw ni Chona. Edi maamuan na nga daimat ni Victor at akkalabag apimanaw iti balayda. Sinapol na ti baro, ngem saan na anakita. Iti sa balyabangir, nagdardara sa nagawid ni Damian iti balayda. Kat impadamag na kini Criselda ti atap dagiti daduma kaaruba ti baro nga amangan no nakidnap ni Victor. Tadda nakakita ang nakalugan iti may sa avan, apasig alalaki ti kadwana. Itayan ni Victor, naglagaw na ito'y gapo iti panangipupok na kenkwana. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela anapauluan. Si iti barukong. Parwarandak ditoy! Anya tiga po na ngayon pupukdak iti na ito asilida na kariyas! Parwarandak! Kumusta ka, Victor? Ma'am Dorothy? Dak kayo? Well, siya. Tao, dagiti nakilukan ket inyegda ka dito'y rest house ko. Anya? Isumot lang nga dito'y tinangipanan niya ka. Planom gayam, ti pumanaw dito'y lugar tayo. Kuah, mama. Ket kayat mo ti mangliklik, kadagiti nagtutulagan tayo. Kaya't ko lang aliklikan tiriribok. Anya? Kayat mo aliklikan? Wano? Kayat mo at dagdagan. Saan mo takas tamam? Mabit lang, umawawag ti anak ko. Hello, Chona iha. Mami, agyamanak. Naawagan kayo matlangan. Oh, apay, adda ka di problema, iha. Dagkala problema. Timanaw ni Victor. Anya? Kasta ti amom, pimanaw ni Victor. Sinapol ko, Mami, ngam saan ko nakita. Isa pa nga hasiyo. Sumangpat kayon. Planuan tayo na niya, teramidan tayo, apan nagsapol kan ko na. Oh, relax, iha. Relax. Amangan no maalisan ka, no kasta ter aramidam. Mami, ay ko na ni Victor. Diyan kaya tamapukang ko ni Victor. Isa, pang-asiyo, agawin kayon. Sapulan tayo ni Victor. Adak ita dito'y rest house. Si kalatan ti umay dito'y iha. O sige, Mami. Umayag di tayo dapat lang. Bye. Bye, iha. Agan-anad ka kuma. Hello, Criselda. Apay gimawag ka pa nin? Kamuta kayat ko nga ipagakan ka. Atapin ka no dagiti daduma ang kaaruba da Victor. Akinidnap na. Anya? Sino ko matimang kidnap kan ko na? Dahil datisan ko nga mo. Adda man na nadyak mo. Nga ta? Sanak man na pagatapan iti sana rumbang, Criselda. Nadalos ti konsensyak. Sapay lang ko nga. Tagpaiso dagiti ibagbagan. Kunak nga awan. Ken mas daawak. Apay ta interesado kala unay kini Victor. Kalpasan ti naramid na king ka. Langag mo mat siguro. Tinagsaritaan may kondisyon. Naka-loudspeaker ti cellphone ko.
Wen, ma'am. Nangig mo nga rod ti impagana. Ken ti panagdandanag na. Gapo iti ipapanaw mo. Wen, Ma'am Dorothy. Kung nanapay arap sa pulinak. Kasta ti kinapatid mo iti anak ko. Ket sapay lakuma. Subalitam day taapanagayan ni Jonakin ka. Adda tilugan na dimteng, ma'am. Tilugan ni Chona day ta. Addan ti anak ko. Sige. Panawan ka pa ditoy. Tay naksabten ti anak ko. Mami, awanan ni Victor. Nakaada yun. Pinanawan na kon. Saan ka nagsangit na kasta, iha? Kunakmat, relax ka lang. Kasano makapag-relax sa? Kidito tasan kon nga mo no sa dino ti ayan ni Victor. Sa dino alubong ti pagsapulat kan ko handa. Umay ka. Sumrekta. Tao nagtipagsaritaan ta. Anda ka tukayo dito rest house. Mamuam to. Sige, umay ka. Dagiti ka di tao yo, ti katuayo dito eh. Dito itan, iha. Apaya, nagsardan ta dito sa ti may sa kwarto. Adto iti tulpa. Lukatam. Tadi tatayo ang agsasarita. Ako rin kayo. Sino ti adda dita? Awanan ti ato pa yasa o. Sige, lukatapon. Oo, wan, mami. Chona. Victor! Si kamot gayam ti adda dito. Victor! Tiyan mo pinanawan na kon. At nakamat gayam dito rest house. Pumanaw kuman, iha. No saan analis tuan dagiti tao, tinanglapin kan ko, ana. Agyaman na kada kayo, mami. Ita, Victor. Amom ka din. Noon niya ti kabalak nga ramidan. Wen, ma'am. Pues, saan munto kuman, agantaten ti pumanaw. Mami, tap na makasigurado tayo asaan na makapano ni Victor. Umayan agna DJ balay. Griselda, amom ka din ti damag. Damag na. Anya, tata? Nga adan ni Victor. Anya? Simbang petan? Lokasta, ada ni Jabalayda? Saan nga iti balayda tinagawitan nan? Sa dino nga rod? Iti balayan da Chona. Lokasta. Ijayan nga agyan. Sa bagay. Dandanin ti kasarda. Wan nga may-mayat ko mga isot sang putan ni Chona. Siguro. Kat saan akayat ni Chona ti mapanagyan iti balayda Victor? Tawan mat katulong na. Sa bagay, sa dinugayam asimbaan ti pagkasarandan to. Iti simbaan kumapagkasaran mi ka ni Victor, tata. Kuna ni Chona nga, ingran din to kano, ti kasat na. Nay, agsangit ka mo tanala. Kaputa na kasaksakit at ang nagasaksakit, ti naramid na Chona ka ni Victor.
Victor, amo ka mabisin kan. Iso ang nagluto ak ti merienda ta. Umay ka? Mapantay di kusina kag sangot ang merienda. Sana ka mabisin. Sigalat ang tagmerienda. Siya ka mismo tinagluto. Iso sigurado magustuhan. Kunak met asaan ka mabisin. Di ka ni makawawat. Ha? Kawanak. Dapat at tulang ka sa... Oh, apay nagsangit ka. Idintutasan kamot adinanglan. Chona? Iya. Chona, iha. Sagsagit ka. Apay, Victor? Inananom ti anak ko. Mami. Awan ti narami na kanyak. Iso, bayan yun. Mapan kayo ni ti papanan nyo. Okay, akla. Anya? Kasta ngagpaso, ma'am. Mami, ti kayat ko ay awag mo kanyak, Victor. Agasawa kay Ton ni ti anak ko. Sige, mami. Oo. Kasta. Mamin, tihawag mo kanyak. Ngam. Palpalaagan ka, Victor. Di mo padaasin na pagsangitin ti anak ko. Tano kasta ti aramidam. Siyak ti makalaban mo. Nay, mas tiarak no kasto nga da problema. Kaslagay sa tanam iti karabukob. Ni Crisilda mo tayo mo awag. Hello, Crisilda. Dominic, pasensya kan iti naisawang ko kan kay di kalman. Panggap iti panagpukaw ni Victor. Mas dawak nga min kingkat, interesado ka pa ilang kingwana. Nga mapayad na ni Victor? No kasta, di mo pa'y amo, Dominic. Tiyan niya. Adda ni Victor. Ngam, saan nga iti balay da tinagawidan na? Sa dino? Iti balay da Chona. Anya, salbaga. Anya day jay, Dominic. Makapung tutak launay itim pagdamag mo. Iti panang kalob kanyak ni Chona itay iti inana. Gapo iti panagsangit na. Napanagnagak manen ngay ayat nakobray ni Chona. Ha, ni Dominic. Iso na ito mawawag. Hello, Dominic? Ayop ka? Dominic. Taday ta kanila tanti amom nga pidbaganyak. Kapot ako na midi. Asan mo ngay ayatin ni Chona? Day ta tipod no. Apay nga rin na sinagpadam. Anya? Nukas amomon nga daak dito'y balida. Juan. Impadamag kanyak ni Crisilda. Iso pa'y gayam tinang ipadamakan ka. Talagang ulpot ka. No saan mo ngay ayatin ni Chona? Apay nga rin asin ang puntamin ti balayda. Tiyan mo kidi. Pimanaw kan ni Tino Cartayo. Saan man kayam? Kastamot at talaga tirantag di. Ngim kinidnapdak na gini tao ni Ma'am Dorothy. Anya? Impandak iti may sa rest house. Kag impupuklak. Aging gaadimteng dagiti agina. Kit inaradak dito'y balayda. No kasta. San mo apagayatan ti kadam di tabalayda? Well, Dominic, no mabalin kit ituloy ko't aglibas.
Ngem, gwardyado ak. Oh. At dangag panaas ti barokong ko'y ti dayta. Gapoy ti sobra pa nagayat ni Jonathan ka. Amken na launay amapukaw ka. Gapo itim imitin na abiyag tuminik. Tadi na kayat kagbalin to abastardo ti anak mi. Victor, asino di kinasaritam ti cellphone? Ni ka di Criselda? Saan nga iso? Asino nga ron? Nabay kayo mata nagsasarita. Ni Dominic. Anya man ang timbagbagan ka na dyan lalaki. Siyempre. Anya kumapay. Nung saan atinalaos asakit tinakam na kanya. Ipangpangtana ka kadimanan? Saan bikit ni? Ngimtiam mo na. Ket voluntaryo asinang petan ka dito balayo. Anya nga ro timbagam. Ibagakin ko na tagpaiso. Ada kayo tinang pwersa kanya. At noong mayak na di balayo. Ah, imba ba inak? Amom kadimat laeng timabain, Chona. Pasagtanak ka di manan. Kaya't mo ta ipulong ka ni mami? Naturay kayo. Naglaplapusanan kayo ti kinabaklang. Jak ipalubos. Jak ipalubos nga agbalinak at mas lapas-pas hurot laktan ka na kayo. Aglalo na agasawatan. Isardeng tanda siya pagsaritahan, Victor. Ingkakit din ang sukat. Ada pa pananta. Sa dino? Mapanda ti antigayam ko designer. Agpili tayo ti kayat ta akawasin to nagkasarta. Anya. Oh, nagmulagat ka. Agtignay ka. Ado tinaskan nga si kaswantay ta. Gaputa umadanin ti kaldawan ti kasarta. San gay mabuluntaryo anapan ni Victor iti balay da Chona? Anya nga rod? Sigun kenkwana. Kinidnap ka no dagiti tao ti ina ni Chona. Anya? No kasta. Agpaiso ti atap dagiti kaaruba na. Idinaladan ni Victor. Inawagan da dagiti agina. Isuda tinang yawid kenkwana iti balay da. Kasta gayam. Juan. Gwardyado ka no ni Victor iti pagtangan da Chona. Daytat pagkunam. Ama-amak unay ni Chona ang makalibas ni Victor. Gapot at da napasama kadakwada kan agdadagsen pa yan. Kat di na kano kayat ngagbalin a bastardo tipas ngay na. Ulag anamin pinsan day chay abapae. Ngagpapan ni Victor. Maysa akarasan. Basit langin dagiti santa pa analpas nga si Kaswan, Victor. O sige, mangantan. Ay, mabisina kon. Sige. Mangan kalatan. Awan ganas ko mangan. Gapo ka dita siyak ti kaduam, amangan. Nasayaat ko mano ni Criselda ti madamay itaak sa sako. Sumardeng kan. Di mo man ni palagip kanyak day siya babae. No kastrang sang-sangot ah. Ang mga nudyak makapagtipul kat ibilin ko ti pan nakagudas na. Anya. Tamaramid mo nga ta iti sigod agayim mo ti kasta. Apay ka dinasaan. Naisulat pang panunutan. Chona. Pangasim. Saan mo ko maapagaramidan iti dakas ni Criselda? Pwes, niklikam nga rod nga ipalagip kanyak tayo siya babae. Nang ron ano kasto yung agsangsango tayo ti panganan. Diyak kayat nga ibagampay laang nga iso ti ay ayatem.
Sige. Amok to na maminsan. Okay, mangantan. Madamanti ka andang iti bodyguard. Iso ang mga tamantan. Sige. Mangantang arudahin. Talpas yu ka di aminen, dagiti kasapulan na papeles, iti panagkasaryo kan di Victor. Adapay sana nalpas, mami. Angam sigurado. Malpas minton inton maminsan. O sige. Napan kumatan kinasarita ti padi, amang kasar kada kayo. No kasta? Nagapo kayo ni simbahan? Wani ha, ken adapayan nakasaritak amang decorate iti simbahan. Kasta ka di? Agyaman hak, mami. Talpas pa yun ti imbitasyon na pinaramid tayo. Dinagas ko itayon, iha. Nagsaya atin no kasta, mami. Marugyan minton nga iwaras. Wen, ato dagiti man kayat ang mga nakada kayo. Iso nga, kasarita tanto amin, ida. Wan, mami. Thank you. Nakaragragsakak. Dandan hindi ka sarmi kini Victor. Ura siya, kiha. Katsapay lako ba? Awanan ti Aberia, iti pan nakaisagana ti amin nakasapulan yung agkasar. Iso nga. John. Oh, apay, mami. Di Victor. Kita, ada kasarsarita na iti cellphone na. Ket, nakaragragsak, makisarsarita. Ha? Wan nga peso. Amangan no ni Criselda ti kasarsarita na iti cellphone. Jak palapasan dita. Sige, mami. Dita kayo pa Iha! Iha! Papanam! Diyos ko, apaan ng samad ni Victor? Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.